Bakunzi ba BM4, umuzarendo wanyu ndabashuje, ndabaramukije cyane. Mumenyesha makuru na Benita, turabakunda, umuzarendo ndabakunda. Maze umwanya ndiko ndakurikira ikiganiro cyanyu cyerekanye n'abasuda b'u Rwanda bagwa hano ku butaka bwa Kongo. Mwewe ico mutazi ntabwo mushobora kugisasangura, kubera ko ntabwo ubwo bumenyi mufite amakuru muba mwavanye hirya no hino, ariko amakuru jewe muzarendo ubwo mfite nta makuru mba nibereyeho mbagazeho. Nguko natanze ikiganiro ubushize, yari episode ya mbere. Buriya njyewe n'ingotanyi RDF turaziranye, imyaka irarenga 30, ni imyaka myinshi turaziranye neza, ibikorwa byabo ndabizi neza, imvugo yabo ndayizi neza, ariko yanje ntabwo bayizi. Ndi ingotanyi mu ngotanyi, nkaba umuzarendo. Ubundi mu gisirikare ikintu cya mbere ni ubutasi, arico abantu bita iperereza. Ngaho mu Burundi hari kuri documentation, bari abantu nibwo mutima w'igihugu, episode y'ukundu ibintu byatangiye muri 1996, biriya byabaye ku Banyamurenge, sinabimenye kare kandi nca mbyamagana, kuko muri 1996 byabaye. Icyo ni ikindi kiganiro nzageza ku bantu, ko Batutsi bari barasigaye muri Zaire, Kongo y'ubu, babagize nk'Abanyamurenge. Ako ngaho reka tukaveho, ni ikindi kiganiro, episode ya 2. Rero icyo ndi kugamba kuri kino kiganiro mumaze gutanga, hari ibintu byo mutasi, mwabidodoye murabidodora, ariko hari ikintu cyo mutasi. Buriya mu Rwanda hari jenoside y'ibanga iri gukorerwa Abahutu. Wambaza uti mbega iyi jenoside iri gukorerwa Abahutu iteye ute, imeze ute? Bakunzi ba BM4, reka ndayibereke. Mu Rwanda hari itegeko rimeze guca, ko nta musore w'umuhutu wosaba akazi niyo kaba ako gukora mu rugo ngo akabone. Ugize amahirwe abona akazi ko kushantiye k'ubuyede, ubuzi bwose barabufunze ku Bahutu. Mbere na mbere igisoda cy'u Rwanda cyari kigizwe n'Abatutsi. Turi kubyumvikanaho musasanguzi, bose barabizi, cyari kigizwe n'Abatutsi. Ariko ubu ngubu igisoda cy'u Rwanda bari abasoda bo hasi ni Abahutu gusa, 99%. Amakuru ko mfite, iyo bari kugenda ku misozi, sinzi ukuntu babiga ku mitumba mu Kirundi, baragenda, hari abana b'Abatutsi baza baje kwinjira mu gisoda, bakabasubizayo ngo ntabwo bujuje ibyangombwa. Urumva iyo atari jenoside? Ariko ab'Abahutu bo babakira vuba vuba, waba utazi no gusoma, waba utazi no kwandika, bakwakira vuba vuba. Urumva iyo atari jenoside?
umwana w'umututsi araza bakamureba ukuntu ameze, bati we ntabwo wuje ibyangombwa, subira uje mu ishuri. Umusore w'umuhutu yaza bati cyari awuruze wuri kibonge. Ago makuru rwose ndagafite igihe w'umuzarendo. Nzi byinshi nshobora kugamba n'imyaka 5 igashira n'10 igashira. Kuva haraho wagambye uti kuva ntago ibyo bingoti ndago ndi kubyibuka, hatangiye AFDL ya Laurent Desire Kabila, hakurikiraho ECD yaba Moise Nyarugabo, hakurikiraho CNDP ya Laurent Nkunda, hakurikiraho M23 ya mbere yari irimo barabandaganda Bosco n'abandi bara bose turaziranye n'abantu twagwanye twahanganye. Ubwo njewe nitwa umureberi, nitwa iki umureberi. Nono hazingi M23 ya kabiri, turiko turagwana 96 kugeza na guno munsi. None impamvu ngambaga ngo ndi kugamba ndi ni genocide iri gukorerwa abahutu, abo bose ubuzi barabufunze barabufunga, ntawe ugomba kubona akazi ari umuhutu w'umusore bese urengeje uri munsi y'imyaka 30. Ugiye no ku mashantiye go mu Rwanda uragenda usange n'abasaza bari gukora ikiyede, bari gukora ibiki babahutu. Uruko nyumvira none urumbiye atari genocide. Impamvu ibyo ngibyo biri gukorwa n'ukuberiki nuko Kagame yamaze kwiheba. Kagame usigaye kuzafata karashini ko Kagame ashobora kuzapfa nka Saddam, niwe amanje kwicura ubyaro rwiwe kugwicisha, nyuma aza gupfa nyuma. Mwabigambye kuri Kagame aziyahura, azazana Sukhoi, ntabwo azazana karashini ko. Benito yagambye ngo Imana bakirwa heza ni mu ijuru, aheza ni ahabi ni kwa shitani mu muntu utazima, iryo juru bazorihabwa nani. Rero icyo ndi kugira ngo nerekana ahangaha, amakuru gose y'ingotanyi ndagafite. Murazi neza ko ingotanyi zigamba Ikinyarwanda ndagiswahili zizi. Abo dufashe ninjewe baherezaga interview. Iyo interview mbaherezaga ari kabiri mu bwenge bwinshi bumeze bw'igikotanyi. Ikindi nakubwira abantu bazi ngo igisirikare cy'u Rwanda RDF abasugusi bafise abasirikare 1030, bamaze kugera ku bihumbi 180. Ibihumbi 180 mu gaho kagizwe na miliyoni 13. Abagore bapfakazi ndi wabara. Abatutsi bo iyo bagiye kubohereza babandi baba ofisiye b'abasuriyetina barangiza akadete, iyo bagiye kubohereza icyo bakorera barabahendaga, bakabanza bakarongora, bakabakorera ubukwe bw'ubusa, leta ikabyishingira, agasiga umugeni aho ngaho. Niyo mpamvu ubona barimo barapostinga ngo twagukunda guragiye tukigukeneye. Ntabwo nigeze kohereza akavideo k'abantu bari kuburuga ngo nimubwire bari kumufata ku rusengero. Rero iyo ndiko ndabaza abo twafashe, cyane abo twafashe tugamba ururimi rumwe, izo nshingano ninjewe ndazifite. Kubera ko umuntu wavuye Mbandaka, umuntu wavuye Risara, umuntu wavuye Kinshasa, umuntu wavuye Ndaragaba Ikinyarwanda ngo cyumve. Emwe nabo bo muri Sud Kivu harimo abafurero, abarendu n'abanyindu, ndabwo bazi urunyarwanda. Urunyarwanda ko bazi ni muraho, amakuru komera n'ibyo. Noneho njyewe mubaza 4 na 5, kamubaza mu buryo bwa psychologie, kamubaza ni turagufashiye ufite ubusiyo, ufitemo amahitamo 2, tugusubize mu Rwanda tukwice
cyangwa tugufunge, hitamo kimwe. Ati ngaho nsubiramo afande, ntabwo ndafande jewe ndi umuzarendo. Ati twe twamenyere ko umuntu mukuru wese tumwita afande. Tugusubize mu Rwanda, tukwice cyangwa tugufunge, tugute mu mvuto. Ati akagambuti hari amahitamo abiri, nshobora guhitamo rimwe, mwaryanga hitamo irindi. Nkamubaza nti niriye? Ati munyice mumaze kumpindya. Urumva ikintu cya mbere arasaba, munyice mumaze kumpindya, wenda mumenga icyumweru kimwe wenda mubone kunyica. Icya kabiri nahitamo nje nkunze, wenda mumfunge burundu uguherayo. Urumva musasanguza, urumva amahitamo nawe. Ndabwira none si kuba nyari mu Rwanda, ni kuki udashaka kuja? Ati kujayo nizo njya ndi mwampa, naga amagambo go turiko turayaga ntago nagayaga nabo, nukwicwa n'inkoni n'inzara. Indwi imwe yashira ukiri muzima bakagukubita agafunga. Ati rero ibyo ngibyo muzandasi sasu cyakora ntimuzankubita agafunga cyangwa mumfunge kugumayo. Kandi ikindi mbasabye, niyo muramfunga kugumayo, timunshire kuri social media ngo bambone umuryango gwanje guraho gusigaye mu kaga. Ibibazo muri kumbaza mubimbaze mwibanga, umuryango gwanje tutaba tugushize mu kaga. Urumva Madame Benita niba ari madame, niba ari umwigeme, niba ari umushinga ndaye nako, niba ari umwigeme, niba ari umukenyezi, ndagusubiza cyane kandi ndagukunda ukuntu nawe ukurikirana ibintu. Ngo ari kwimane ngaheza ni mwijoro. Oye ntaheza mwijoro, barazibaja mu ijuru ryo kwana. Teze niba amajoro arabiri, hari ijuru ryo kwa shitani, hari n'ijuru ry'Imana. Rero gana musasanguzi bakunze ba BMF, ngago amakuru gahari. Iyo umuntu yanga gusubira iwabo agahitamo ati munyice, mbasabye ko mwanyica mukanda sisasi, ariko byibuze mumaze no kungaburira, mumaze kumpindya, cyangwa munte mu mvuto burundu, mu mfungo go guherayo. Ariko ni mu mfungo go guhera mbisabira ikintu kimwe. Ibi ngibi ndi kugamba ntimubitangaze ku itangazamakuru. Ati umuntu uza gwanje, umuryango gwanje nako ndabangutsembye. Bakunzi ba BMF, mu rukumva RDF ahigeze, mwe mugamba M23 nta M23 ibagaho. Rero kubyo mwagambye abasirikare bari gupakira igoma, hari yamba bafite amatrone na yatara amatrone yarasa, ariko abafite amakuru hose nanje ubwanje nigererayo mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Buryo umuntu ugwanya imyaka 30, inyijambe ugwanya imyaka 30, uko ingotanyi zikora zanyigishije gukora ngazo. Niba hari umuntu ushakishwa, ndashakishwa, ariko nta muntu nzimeze nka ndoza nga uriya mugabo nindira. Ari umugabo umwe bashakishaga, ariko baramubuze, wihinduraga amafoto. Ndababwiza ukuri ukunda ibintu bimeze. Nago mifatwa nayigwaniyemo, yafashwe imaze gufatwa nayimazemo iminsi 3. Goma ikimara gufatwa nda muntu mbega umuntu utaruhari, ndimwaje murumva ibihuha nje nari mbibereye n'abantu banje. Bamwe ndababwira mugendi, bati wakazi tugendi dusohoke. Ndabwira bo musohoke, ndashaka kuyabonde amaherezo y'abagabo ukuntu bameze. Ico gihe ukuntu byari bimeze, uwo babonaga wese ni isasi
isasi w'umugabo isasi barishe. Niyo mpamvu mwagiye murabona amafoto y'imirambo iri mu kanivo. Nda muntu uzi umuntu wagafasha, ariko ninje nabikoze. Umunsi wa gatatu nibwo nabonye abantu ibyaguriwe hariya mu Ngoma byose ndabifite, ndabizi, nabiboneye n'amaso. Bisha abantu bakaja mu nzu bagakubita amafuni, basahuraga ndiko ndareba, kugeza ubwo inzu bamara kuyisahura, bamaze kuyisahura bakicamo n'abantu. Bamara kubica ngaja kwihisha muri iyo nzu, nkajya kwihisha ajya mu Kirundi kwinyegeza muri iyo nzu mu mirambo. Umurambo ngakura umurambo ngagukingisha ngagushira mu muryango hagati, nkajyamo nkajyamo gisha mu mirambo. Bamara umuntu akaza agasunika urugi, yamara gusunika urugi akabona umurambo awubonye mu maso, atanga bahakoze. Akagama mu Kinyarwanda ngo abantu ngo hano babirangije, babakozeho, ngo babikoze babirangije, ngo tuje ahandi. Abantu bariko barara, bari gutaka. Iminsi itatu ishize noneho batangiye kuvuga ngo murekeraho, bariko baraboha abantu ndani kureba. Igisirikare ntabwo ari igisukari, igisirikare ni igisirikare. Iyo wemeje kuba inyeshyamba nawe waba igikuke. Ago makuru rwose ndagafite. Rero igisirikare cy'u Rwanda kimaze kwangaje abantu 180,000 turi kubyumvikanaho, kandi b'abahutu. Noneho rero reba ukuntu Imana itabaraga abantu. Abaja kuri front line nibyo bihutu n'abakongomani, abandi bakajima abantu 100. Ikompanyi yose irimo abantu 100, haba harimo nk'abatutsi 3 bagendaga inyuma. Kandi iyo usuba inyuma bafite pisto, warakwiciraga. Ni songa mbere. Urukumva ukundu ibintu bimeze. Noneho rero Imana ukundu ireberaga imbwa idahumbyaga, bafashe abatutsi ziriya mbunda zikomakomeye z'umusada, arme d'appui, zibagaho abatutsi, kubera ko bararasira kure aho Muzareza ataragera. Iryo banga mwari murizi. Ndibazi noneho ko ikirere Sikowe na Drone zihari, bariya bose baguye kuri Appui n'abatutsi. Ndamutu bashira kuri Appui ni ngumwe kwijana, wawundi guterura amasasi akabahereza agacomeka mu mbunda. Kazira kanosa 5 hari Katyusha iriya y'iminwa 24, hari quadruple irashishwaga amaguru, hari multisa 22 mm. Izo mbunda, izo nkoho zose genda ziza. Ubwo rero abo bita abapuruvayeri nibo bagarabahutu, nabo babandi bamenyereye, babandi banyoye amata, nibo nyine barashine kubabwira mwanja karafu mwe, muzana murodinga hano. Bamara kurodinga hasigaye bati turagiye. Kandi nabo abo bahutu baba kuri arme d'appui baba bameze ngo turahumbetse. Isazo ry'Umuzarendo na FARDC na FNDB na Abatanzania turayirokotse. Burindwi barabahinduraga bakazana abandi, ariko babatutsi bagumaga ngo ndago bahavaga. Imana irebera imbwa idahumbya iti naye ndazana Sikoyi na Drone. Niyo mpamvu iyo mwumvise ngo haguye ngo Appui bayirashe, bashenye ibirindiro, n'abatutsi babaga bahaguye. Iyo mirambo rero mugambaga isigaraga muzabigenzure mu birimo. Baravangura, ingotanyi ziravangura zikavangura n'imirambo. Ndamututsi basigaga inyuma. Turi kujana abakunzi ba BMV, ndamututsi basigaga inyuma, bara bose bajanaga ni imirambo y'abatutsi
iyo abahutu bakayereka aho ngaho hazagira umuntu azaranyumuza ati twabonye umurambo w'umututsi, keretse iyo byakomakomeye ndakundi biri bigenze. Kandi iyo mirambo iyo umututsi akomeretse, iyo umututsi apfuye bamuhekesha umuhutu, umuhutu akafataho atereka ngo ikorere byibuze mbe mvuye ngaha. Yamara kugeza ahantu nyabagendwa wenda aragushyira mu modoka bati rudiya wewe muginga, urumva akamara amazi. None ibi mu gisirikare cy'Inkotanyi basigaye barahitamo kwirasa nk'ikirenge aho adashobora kugenda kugira ngo aje mu kintu bise ngo ni sikipe. Ago makuru rwose nibo bagambaga, nje nganiraga nabo nkabaryosha bakambwira ikiganiro kirambuye. Hari n'amakuru g'amabanga go ndashobora kumenera aha ngaha kutangaza amakuru. Aba bafite uturangamuntu twabo, abafite iki, kandi abo ngabo benshi bazaga abahutu bo icyangombwa kibaranga nirangamuntu ndabwo ari za karita za RDF. Numwe ufite ikarita ya RDF, abandi bafite amarangamuntu, ukabasangana udupapura turiho nimero z'amatelefone. None kindi cyo mutazi, iyo bagiye kuza itelefone bazibavanagaho kizira kiziririza kugira ngo umusirikare yambukane telefone atari umututsi. Bakunzi ba BM4 ngaga makuru ngije ikintu ari kugira ngo nunganire BM4 abasasanguzi harimo uyu mukenyezi Benita, mbasigurire ikintu cyo mutari muzi mwese mukimenyere ngaha. Noneho impamvu bari kujana aba bana b'abahutu bazi ko Inkotanyi byazo byarangiye, no bakagamba bati igihugu izofatwa n'abahutu, reka tubasige tubaciye amaboko nabo bateye kuzagira urubyiruko, ku buryo nitwagaruka tuzasanga ndabarwanye bo bafite. Urumva indego y'Inkotanyi. Inkotanyi ndabwo ari abanyarwanda, ndabwo ari abatutsi, ndabwo ari abatutsi, ndabwo ari abahutu, ndabwo ari n'abanyarwanda. Inkotanyi n'abavandara, kubera kurebye ibintu by'ubwiyahuzi byo bakoraga wagamba uti reka da nje muza rero nagwanye nyinshi, ariko iriya ntabwo nayigwana. Ibaze kubona imirambo 300 500 irambaraye nawe ugakomeza ukagwana. Mbese iyo morale wayivana, iyo morale wayivana ubonye imirambo 500 300 ariko igice k'igihumbi. Bakunzi ba BM4 amakuru go nani kwa nunganire BM4 kubyerekeranye nawo bagwanya impamvu bagwanaga n'ibyo ngibyo. Noneho hanigoma Igituku Minova bari kuzana amakamyo, hari amakamyo bari bafite manini yita Kamazi gawa gafite amahema, ago makamyo rwose karashize. Basigaye barazana amabeni gamwe gapakiraga amabuye n'imisenyi, niko babazanaga mu gumuhondo, agubururu, umusenyu n'amabuye n'amatafari, niko babazana. bari gupakira bagapakira amato. Rero cyubana mfite ngo ubushobozi cyangwa ububasha, nakazanye drone gahagara hejuru y'ikivo igacunga go mato, yamara kugacunga ikagakubita urusasi. Ariko ikibazo nuko hakujya ahantu bita kuri mo Rubavu, hari amadrone bahabitse. Hari ahandi hakujya uri kurebana na Goma neza bita mu Butotori, naho hari imbunda zishinzwe guhanura indege. Ashobora kuba ariyo mpamvu ndazi wenda FRDC ibyiteganya, ariko ibyo ngibyo ni gumakuru ubwo mfite. None mwe mugambaga ibiri muri Sidiki, ibiri muri Nord Kivu byo nagahomera mu
utishwe n'isasu ryacu aricwa n'inzoka bita urupamba mu mashamba. Iwacu ni amashamba pire yandi gatamenwa. Twe rero twaragamenyere tumeze nk'imbeba. Waje guhinga imbeba mu shamba se mba nzi ngo ndanyura ahandi ahinguka, ariko waza no kugenda mu nzira nyabagendwa gusa ntazi njapanya handiri. Bakunzi ba BM4, abantu bavuye Goma bari kwerekeza muri Sud Kivu barenze ng'igihumbi hagati y'igihumbi n'amajana 5 n'ibihumbi 2 canke 3, kubera ko iyo bagiye kwambuka aho ngaho nta muntu uhegeraga, ariko mu buryo bumwe cyangwa ubundi indasi zacu zibaga zihari. Nanje ubwanje mba mbibiri hari amakuru gose mba gafite. Bakunze ba BM4, nago makuru nibwo bunganiza ndi kugira ngo umbwire abanyamakuru impamvu abantu bapfaga guco ntibamenye impamvu, kumbe ni genocide ya bucece yo kumariza abahutu. Kandi iyo uca ukora genocide wibasira abagabo. Iyo ukoze genocide ushaka gukora genocide wibasira igitsina gabo, kuko igitsina gore ndago kigira ubwoko. Niyo mpamvu rero mwumvaga ukuntu bimeze guco, akazi mu Rwanda karabuze, ibiki n'ibiki naho ngaho. Noneho akaruriro, mu Rwanda bafashe icyemezo cyo guca amaperimi gute? Bahereza akaruriro kari bugufi, nuko abatwaraga abafite amaperimi benshi n'abahutu, ng'abatwaraga amamoto, abamotare n'abahutu. Niko muri mu bishakiye bati none ko ngo naba ngaba nabo tubarindagize tubicisha inzara, tubereke ko akazi gasigaye ari gisirikare gusa, reka duca amaperimi tuyabake. Baratangiye ngo uzongera kubona perimi azaba yarize amashuri afite kaminuza. Nta muntu ufite kaminuza urimo, ni bake n'umwe ufite diplome n'umwe. Urumva aho byatangiriye. None bati none gutwa perimi tuzivanye turazitwitse. Niko karorero nje ndi kubereka amakuru mu karere ngakurikirana hafi. Kuko indambara ya mbere kwigwana no kumenya amakuru, information. Bakunze ba BM4, ago nigo makuru nambafitiyeho. Nabagamba ngo FDLR ibaga hani wacu. FDLR ni umuntu wese ahava akagera ubwemera ubwange uri FDLR kuvura umuntu kungota. Murakoze, niba mukunze ikiganiro mwerekane ko mugikunze. Nje ndabagezaho mfite nga episode 15 nzabagezaho kuva 9 kugera guno munsi. Ibyo mbabwiye ni ibyo muri ugu mwaka, ariko ibyahise byo ndaguno wizi inkomoko y'iki kugeza aho nzageza aho nzababwira aha magufa bw'abantu baguye hano iwacu aho gagiye nuko gagiye nico gagiye gukora. Murakoze, ikiganiro nagasubira.